Уыцы мадзалӕн ӕцӕгӕйдӕр стыр ахадындзинад кӕй ис. Йӕ аразджытӕ хъӕууон хӕдзарады министрад ӕмӕ куыстуат «Фат-Агро». Архайдтой дзы 250 адӕймагӕй фылдӕр. Цалдӕр боны дӕргъы сӕ зонгӕ кодтой картофы куысты нырыккон ифтонгадимӕ. Равдыстой сын канд нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр хӕрзхъӕд мыггӕгтыл нымад чи у, ахӕм картоф. Уымӕй уӕлдай ма ахсджиагдӕртӕй бабӕрӕг кодтой, хӕххон уавӕрты цы хъӕрмуӕттӕ кусын кодтой, уыдон. Программӕмӕ гӕсгӕ дзы уыди ӕмбырдтытӕ дӕр. Ноджы ма цавӕр ахсджиаг фарстатыл ныхас кодтой ӕмӕ кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ кӕнгӕ цӕмӕ ӕрцыдысты, нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕ базыдта. Абон бабӕрӕг кодта Зджыды картофы быдыртӕ. Йӕ ӕрмӕг дӕр бацӕттӕ кодта ӕмӕ йын дӕттӕм ныхасы бар. Уӕллаг Зджыд. Алы республикӕтӕй 250 архайӕджы ссыдысты ардӕм. Сӕ балцы сӕйраг нысан картоф куыд зайын кӕнынц, уый фенын. Ам картофы мыггаг байтауынц 10 гектары фӕзуатыл. Ӕрвылаз тыллӕг ӕрӕмбырд кӕнынц 18 000 тоннӕй. Ацы аз байдыдтой лыстӕг бынтӕ. Хъӕрмуӕтты йӕ бацӕттӕ кодтой, уымӕй уӕлдай ма лабораториты цы мыггӕгтӕ равзарын кодтой, уыдон дӕр. Ацырдыгӕй къаддӕр рацӕуы картоф, уымӕн ӕмӕ йӕ картоф дӕр йӕхӕдӕг лыстӕг у, стӕй фыццаг бынтӕ бирӕ не скӕны. Иу где-то 20 тонны онг сисӕн дзы и. Уый нӕуи дзы ставд картоф фылдӕр и сисӕн, фӕлӕ махӕй йӕ фракцион куы бахӕццӕ вӕййы, уӕд ӕй бахус кӕнӕм. Ӕмӕ дзы уӕд уже лыстӕг картоф сисӕм. Ам картоф зайын кӕнынц 2013 азӕй нырмӕ. Зӕхх дурджын уыд, ныссыгъдӕг ӕй кодтой, стӕй та йӕ хуым бакодтой. Ӕрмӕстдӕр дзы уый фӕстӕ байтыдтой картоф. Куыстуаты генералон директор Битарты Зелимханы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы зӕххытыл картоф уайтагъд зайы. Уымӕн ӕмӕ ацы бынат у 2800 метры уӕлдӕр денджызы ӕмвӕзадӕй. Хӕхты бӕсты картофы куыст кӕнын ма пайдайаг у ӕндӕр хъуыддӕгты тыххӕй дӕр. Хохбӕсты зайын кӕнӕм нӕ мыггаджы картоф, уый тыххӕй ӕмӕ ам уӕлдӕф дӕр хуыздӕр у, уӕдӕ дзы знаггад дӕр ницы хӕссы. Технологи нын чи вӕрдта, швейцарецтӕ, уыдон дӕр рагӕй сӕ хӕхты, Швейцарийы хӕхтӕ йӕ технологимӕ гӕсгӕ зайын кӕнынц. Уазджытӕн быдыры экскурси сарӕзтой. Агроном-специалисттӕн радзырдта куыстуаты сусӕгдзинӕдты тыххӕй. Куыд загъта, афтӕмӕй картоф уыцы иу бынаты садзын ис ӕрмӕстдӕр 5 азы. Уый фӕстӕ йын йӕ бынат ивын хъӕуы, цӕмӕй зӕхх иннӕ тауыны афонмӕ баулӕфа. Специалисттӕ куыстуаты разыйы баззадысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дарддӕр дӕр афтӕ куы ахӕсса, уӕд фӕсарӕнтӕй картофы мыггаг ӕлхӕнын нал хъӕудзӕн. Но то, что я вижу здесь, культура выращивания, высота и подход, то, что мы видели вчера в лабораториях компании «Фатагро» и теплицы, которые они построили, это говорит о большом профессионализме и о том, что мы можем уверенно сказать друг другу, будет у нас много вкусной, хорошей и недорогой картошки. Экскурсийы фӕстӕ специалисттӕ сӕмбырд сты конференцийы. Ӕмбырды рӕстӕг дзырдтой картоф зайыны хуызтыл, фӕнысан кодтой ӕмгуыстады фӕндӕгтӕ дӕр. Уыимӕ ма сӕ фӕлтӕрдзинад кӕрӕдзийӕн нӕ бавгъау кодтой. Цалдӕр боны мадзалы архайджыты зонгӕ кодтой нырыккон технологитӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы, уыимӕ. Бацамыдтой сын картофы мыггӕгтӕн сӕ хуыздӕртӕ парахат кӕнын. Уӕлдай ахсджиаг хӕххон уавӕрты сӕрзайын кӕнын. Афтӕмӕй уый хорзӕрдӕм хъуамӕ фӕбӕрӕг уа нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл. Хъараты Маринӕ, Цораты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.